នាំមកជូនដោយឈើរយសាច់ដុំប្រើនីអូទីកាបាំអគុណប្រិយមិត្តអ្នកទទួលស្នេហ៍ជនជាទីមេត្រីបាទយើងឆ្លងទៅកីឡាអន្តរជាតិបាទគឺមានការប្រកួតបាទគឺកម្មវិធីច្រើនបាទនៅជុំវិញពិភពលោកជាដំបូងជូនលទ្ធផលការប្រកួតនៅព្រីមលីកបាទគឺយកតែ2គូទេហើយក៏មានកម្មវិធី FA Cup ចំនួន4គូទៀតនៅក្នុងនោះបាទឃើញថាយប់មិញបាទគឺការប្រកួតនៅ London Derby Mate បាទនៅក្នុងទីក្រុងឡុងបាទគឺរវាង West Ham United ហើយនឹង Arsenal នោះគឺចែកមួយពិន្ទុម្នាក់ប៉ុន្តែកើតគ្រាប់បាល់រហូតដល់ទៅ6គ្រាប់ឯណោះ Arsenal ក៏ធ្វើបាន3គ្រាប់បាទគឺដោយ2គ្រាប់បាទគឺធ្វើឲ្យចូលទីខ្លួនឯងដោយកីឡាករ West Ham និងគ្រាប់ទី3បាទដោយកីឡាករបារាំង Lacazette ចំណែក West Ham United បាទធ្វើបានដោយអតីតកីឡាកររបស់ក្រុម Man U Lingard Bowen និងបាទគឺ Susik បាទលទ្ធផលបាទគឺ3ស្មើនេះគឺចែកមួយពិន្ទុម្នាក់ពល West Ham United លោកមាន49ពិន្ទុក្នុងការប្រកួត29ដងឈរនៅលេខ5 Arsenal ឈរនៅលេខ9មាន42ពិន្ទុ West Ham United ត្រូវជួបជាមួយនឹង Wolverhampton បាទគឺនៅថ្ងៃច័ន្ទទី5ខែមេសាហើយបាទគឺ Arsenal ត្រូវជួបជាមួយ Liverpool នៅថ្ងៃទី4ខណៈពេលបាទគឺនៅចុងសប្តាហ៍នេះលីកអាជីពទាំងអស់នៅលើពិភពលោកបាទគឺត្រូវសម្រាកសិនហើយកម្មវិធីគេហៅថា International Break បាទគឺការប្រកួតលក្ខណៈបាទគឺជាតិវិញម្ដងដល់ឡៃលទ្ធផលការប្រកួតមួយគូទៀតបាទនៅវីឡាផាកបាទគឺម្ចាស់ផ្ទះ Aston Villa បាទគឺបាត់អស់3ពិន្ទុខណៈពេលបាទគឺក្រុមលោកចូសេមរីញ៉ូបាទគឺបានយកឈ្នះបាទគឺមាន់ខ្នាយមាសធូណាម៉ាស្ពើឈ្នះ Aston Villa បាទគឺ2-0 Alves បាទគឺទាត់បញ្ចូលទី1គ្រាប់នៅនាទី29និង Hurricane ទាត់បាល់ទៅនឹងទីគ្រាប់ទី2នៅនាទី28វាធ្វើឲ្យ Spurs ឈរនៅលេខ6មាន48ពិន្ទុក្នុងការប្រកួត29ដងហើយ Hurricane បាទគឺសុទ្ធបញ្ចូលទីបាទគឺគ្រាប់ទី30បាទនៅក្នុងរដូវកាលនេះខណៈពេល Spurs បាទគឺឈ្នះ6ដងជាប់គ្នានៅក្រៅផ្ទះពេលជួបជាមួយនឹង Aston Villa Hurricane បានក្លាយជាកីឡាករបាទគឺទី1នៅក្នុងរដូវកាលនេះដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងគ្រាប់បាល់ចំនួនបាទគឺ30គ្រាប់ដល់ហើយនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌបាទគឺ FA Cup ជុំទី6បាទគឺវគ្គ Quarter Final 8ក្រុមចុងក្រោយទស្សនិកជនពិតជាចង់ដឹង Manchester United បាទអតីតជើងឯក FA Cup 12ដងបានច្រើនជាងគេលំដាប់ទី2បន្ទាប់ពី Arsenal 14ដងឥឡូវធ្លាក់ទាំងអស់ហើយ Arsenal ក៏ធ្លាក់ Man U ក៏ធ្លាក់បន្ទាប់ពីចាញ់ Leicester City យប់មិញមកក្នុងលទ្ធផលបាទគឺ3-1 Leicester ធ្វើបានដោយកីឡាករ Nisoria អតីតកីឡាកររបស់ក្រុម Manchester City បាទគឺអ៊ីតហានឆោនៅនាទីទី24និង78ហើយថូលេមែននៅនាទី52ខណៈពេលមែនយូធ្វើបានតែមួយគ្រាប់ដោយ Greenwood លទ្ធផលនេះ Leicester City បានឈានទៅ FA Cup វគ្គ4ក្រុមចុងក្រោយជាលើកដំបូងចាប់តាំងពីឆ្នាំ1981-82ហើយចាញ់5ដងនៅ FA Cup វគ្គ8ក្រុមចុងក្រោយទើបតែថ្ងៃនេះទេហើយ Man U បានចាញ់ក្រៅផ្ទះពេលជួបជាមួយនឹងក្រុមនៅក្នុងអង់គ្លេសដូចគ្នានោះបាទគឺជាលើកដំបូងក្នុងការប្រកួត30ប្រកួត Kelleche បាទគឺ Enacho បាទសុទ្ធបាន16គ្រាប់ហើយក្នុងការបង្ហាញខ្លួនគ្រប់កម្មវិធីបាទគឺ22ប្រកួតឲ្យក្រុម Leicester City ដល់ឡែកមួយទៀតបាទ Manchester City ប្រហែលជាទទួលបានជើងឯក4កម្មវិធីក្នុងរដូវកាលឬបន្ទាប់ពីលោក Pep Guardiola បាទជួយឲ្យក្រុម Manchester City នេះយកឈ្នះទៅលើ Everton មកក្នុងលទ្ធផល 2-0 ការទាត់បញ្ចូលទីនៅនាទីចុងក្រោយដោយកីឡាករអាឡម៉ង់ IK Condorcan នៅនាទី84និងកីឡាករ Basic Kevin De Bruyne នាទី90ជួយឲ្យ Manchester City បានឈានទៅវគ្គ4ក្រុមចុងក្រោយបន្ទាប់ពីឈ្នះ Everton 2-0 នៅ Goodison Park ជុំទី6 FA Cup Everton ចាញ់7ដងក្នុងកម្មវិធីពេលជួបជាមួយនឹង Manchester City ហើយ Everton ចាញ់5ដងក្នុងការជួបជាមួយនឹងក្រុមមកពី English Premier League នៅ FA Cup 6ដង Condorcan សុទ្ធបាន16គ្រាប់ក្នុងកម្មវិធីឲ្យ Manchester City Kevin De Bruyne ជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងគ្រាប់បាល់9គ្រាប់នៅ FA Cup ពលគេសុទ្ធខ្លួនឯង4គ្រាប់និង Assist Ball បោះឲ្យដៃគូចំនួន5គ្រាប់អាយ៉ា Manchester City បានទៅ Champions League វគ្គ8ក្រុមចុងក្រោយផងបានទៅ Carabao Cup វគ្គប្រាច់ព្រាត់ផងបានទៅ FA Cup បាទគឺ4ក្រុមចុងក្រោយផងហើយមាន14ពិន្ទុនាំមុខគេនៅ Premier League ទៀតបាទគឺនេះនៅក្នុងដៃរបស់លោក Pep Guardiola ដល់ឡាយលទ្ធផលការប្រកួតមួយគូទៀតនៅក្នុងទីក្រុងឡុងបាទគឺ Chelsea ក៏ inform ដែរបាទគឺអតីតជើងឯក FA Cup 8ដងជើងឯក Premier League 6ដងនោះយកឈ្នះ Sheffield United 2-0 Norwood ធ្វើឲ្យចូលទីខ្លួនឯងនៅនាទី24ខណៈពេល Zizic ទាត់បញ្ចូលទីមួយគ្រាប់ដំបូងនៅនាទី 90+2 បាទវាជួយឲ្យក្រុម Chelsea ប្រកួត14ដងក្រោមការដឹកនាំរបស់លោក Thomas Tuchel ហ្នឹងបាទគឺឈ្នះ10
dong smart bun dong hai mean tae manchester city te keu 14 chnoh bop kuot 14 dong chneh rohot tae mdong chelsea ban chien te fa cup ba veak 4 krom chong krao che leuk ti 25 dong hai bontop pi chneh 6 dong nai knong pravat sat robas club na 8 dong ba nai knong pravat sat robas club The like Capricorn, the cool tip job, back to the quarter final, Southampton, back to go ban chin to the final there. Back to Bantopi, back to Yorkshire Crom, Burn a Mountain Crom Crop Can Championship by Donaldson. Back to with four Southampton ban chin to the Bun Crom John Cry. The Crom can be TFA Cup, you look deep, no yet paid up and by the car John Cry. Burn a mouth by Chang by Dong. But for Jim Chapter, Pram Dong Group can be tea, high top snap, dump my dong, small bone dong, Knong cap, a good dump from by dong. Chang Yoga band, bone crom, high knong can be tea, FA cap. Allow young type with any car, pretend among the take toe, Baku, Kelako, Robert, Lewandowski, note the inform, a yucha, note the lane on. Twelve band had tricked by crop from with a good eye by John Manik, no vet team, moy cannot pay by John Manik, no socket lacko that dump near high band, George Nestood, guard, bone to the sonar, subrative of paper moy. Crop can't be delicate, mean hocks of moy pantuch, snapped up from bone, smart bone, giant bay. Stuttgart means arms up from moy pantuch, snapped from bone, smart from bone, giant from bay. Strop it like a lack of polo, your bird, soot band size of big crop, I by Jomadic Nero de Candy. High try to up your moon and Paris Shang Shaman. No wet from Baikram Chong Cry, no UFA Champion League. The light moy precourted Halland, compound the inform like a lack of Norway, but could soot band be crop. Baku, Dotman, Baku, and the TT Bain and Kal Sub, Joy, I crumb the two band and weapon to wing, but top is man and Essico Long Pete to the Peter Sabati of paper moy. Mean size of bapon two, Chenna of Bay Smart Bay Chang from Bone, cannot pay co loin means my pipe bapon two, Chenna Pram Smart from Bay Chang the Bay, Srop Pay, the Kalakon of Way, Halland, Way, my page and I'm Rookney. Kissot Ban Sams of Bay Crop, Knong Car, Banghang Kluan, I crumb by John Manik, the Akrom Dotman or the Gani. Sams of Moy Percourt, but Sut Ban Sams of Wake Rock Clang and Ten. The Lie Red Bull Lipstick, Baku Band Bapon took the Miss Harat some can, Baku no Sapadani, that for Band Time with Crop Tea. Doy Messel, Sebiser, Baku Yorkshire, Butler, Crom Ammonia Bellyfield, no Knong of the Paul, Baku Moy Tulan Zone. Red Bull, me and has up from peep and took Chorno Lake P, high Bellyfield, by Chorno Lake Pramian, and my peep and took tap and no. The line let upon the crumb crop can lalika, Kelako Barang, Karim Benzema, Baku Sutban, Baku Sutman Choti, Baku Promoy, Prakut, Chop Chop Knee, or Real Madrid, Baku Paul, Baku Sutban, P. Crop, Joe, a crumb Real Madrid, George Nam, a chapter, say Tavigo, by Tolomon, the crumb crop can. Spendi lalika, Saparati, my paper, my mean hocks up and took Chenna up from by Smart Promoy, Chang Boon. Setavigo mean Sams of Bun Pantu, Chenna from Bay, Smart Dop, Chang Dop, cannot pay Benzema. The Chien Joe, the way Sams of Bachanam to High. Sutban ma phai bay krop hai oy krom Real Madrid ni rodau ka ni khana pe Real Madrid trou chuop chmuon ne Liverpool ne veak 8 krom chong kraoy da laik ba keu neu knong krop khan ba keu La Liga muoy tiet dae muoy prakuot dae ba keu samrap FC Barcelona lok ba keu ban yo chneah ba te lo ku pracheang ba keu neu knong ka prakuot ni tae mdaong ba keu samrap ba keu FC Barcelona ba chneah te lo Real Sociedad 6 to 1 yo hai knong nu ke ban kot samkoa tha Messi ban bangkat kam natra thamai pol ke sut ban pram pi roy hok sa pram bay kruap. Ta banghang kluon ba ku pram bay pram pi roy ba ku hok sa pram bay prakut hai ai krom AC Barcelona. Hai yuk bain ke sut ban pi kruap tiet na ba samrap krom Barcelona. Hai min hok sa pi pintu krong ka prakut ma phai pram bay dong. The light nursery A ba chu bun tuh ba chi plat kam pung tep chie yiem ai tatu ban chieng ai sri A chi lược ti. Bà cứ đọc đầu ca chọp chọp khỉa nó dùm mình Bài chỉ chanh krom bên bà cứ Benevento nó là tập hôn mùi tôi là xôn bà Vì phở ai chú bần tơ bà cứ miên tài hạ sập pram bần tốt nó ca bật cuộc mà phây bần bì đón Hay Benevento bà cứ thật nơi thật nơi chậm nạ thật nạ tị đọc bà mùi bà nơi khăn ta ràng Xông dọc tích Tớ đào tì krom ni dông bà tê bà cứ suy Bà đồ miên tăng bì lệ nghe tháng ngày sọc một bà lê Tôi sẽ kể chôn gọi đăng bàn chán bàn tay chú lầm ắt bàn tích Tiếp tục nâng ca chạp chân out bà cứ UFA Champions League vẹp bầy cổng trong cài Trong châu chất vị thi co mùi nâng kháng à Lục Petro nâng Espanh của quạt trẻ Bà răng quạt trẻ, ông lê quạt trẻ Evan thông thông ca vị thi gà lá cứ miên mộc quạt Nâng khổng ca chạp chân out nâng bà cứ ca chạp chân out vẹp bầy cổng trong cài Bà cổng khăn UFA Champions League bàn rẹp chạm lang nâng khổng tì cổng đi dông bà tê sui Bàn bằng hạ khơi thà cổng chương ai bà mùi xa mai rà bà ông lê Liverpool
Chụp chim môi nâng crom chương ai đập bay sầm máy bà cứ Real Madrid hai Manchester City bà cứ đại mình thua chia chương ai nếu bà chụp chim môi nâng chương ai cao sập rầm pí cứ đặt mình một bị ở lầm mong chương ai pí sầm máy một bị Portugal AC photo chụp chim môi nâng chương ai chia năm pí pon đập pí cứ Chelsea một bị Angle hai chương ai bầm môi sầm máy nâng chương ai cha bà Dominic tới chụp chim môi nâng cú bà chơi cha đại thua chụp khnhi cà pí chia năm bốn đầu vẹt rạch broad cứ Paris Saint Germain một bị Barang ការប្រកួតជើងទី1នៅរៀបចំឡើងនៅថ្ងៃទី 6 7 មេសាជើងទី 2 13 មេសាការប្រកួតវគ្គ 4 ក្រុមចុងក្រោយជើងទី 1 20 7 មេសាជើងទី 2 ថ្ងៃទី 4 ទី 5 ខែឧសភាហើយការប្រកួតវគ្គប្រិចប្រត់រៀបចំឡើងនៅថ្ងៃទី 27 9 ខែឧសភានៅប្រទេសទួរគីក្រុមបាយ័នមនីកនិងប៉ារីសសែងហ្សឺម៉ែនប្រសិនបើក្រុមណាឈ្នះទស្សនិកជនត្រូវរងចាំការឈ្នះរវាងមែនឆេស្ទ័រស៊ីធីនិងដកមិននៅវគ្គ 4ក្រុមចុងក្រោយ ហើយក្រុមរៀលម៉ាឌ្រីតនិងលីវើពូលបាទក្រុមណាឈ្នះត្រូវរងចាំការឈ្នះរវាងអេស៊ីហ្វូតូនិងឆែស៊ីអញ្ចឹងគឺវគ្គ 8ក្រុមចុងក្រោយហ្នឹងគឺចាប់ហើយហើយយើងក៏ដឹងបួនក្រុមចុងក្រោយទៀតបាទគឺអ្នកណាឈ្នះខ្ញុំបានសូមបង្ហាញជូនត្រឹមហ្នឹងទៅឥឡូវយើងចូលដល់ក្របខណ្ឌទី 2 មានលុយទី 2គឺ គេបានបង្ហាញថាក្រុមអង់គ្លេសអតីតជើងឯឆ្នាំ2007ជួបជាមួយនឹងក្រាណាដាមកពីប្រទេសអេស្ប៉ាញខណៈពេលអាសនរបស់អង់គ្លេសជួបជាមួយនឹងស្លាវៀប្រាកមកពីឆែកអាអេសក្រុមខ្លាំងមកពីហូឡង់ជួបជាមួយនឹងរ៉ូម៉ាឌីណាម៉ូសាគ្រីបជួបជាមួយនឹងប៊ីយ៉ារៀលមកពីប្រទេសអេស្ប៉ាញខ្ញុំមើលមួយផ្លែតទៅអេស្ប៉ាញមានពីក្រុមអង់គ្លេសមានពីក្រុមអ៊ីតាលីមួយក្រុមហូឡង់មួយក្រុមឆែកមួយក្រុមបាទនៅក្នុងការប្រកួតនេ
បាទគឺមេសានឹងជើងទី2ថ្ងៃទី15ខែមេសាការប្រកួតវគ្គ4ក្រុមចុងក្រោយគឺការជួបគ្នារវាងក្រាណាដានិងមេនយូនៅឆ្នះត្រូវជួបជាមួយនឹងអាអេសនិងរ៉ូម៉ាហើយមួយប្រកួតទៀតឌីដាម៉ូសគ្រីបនៅប៊ីយារៀលនៅឆ្នះត្រូវជួបរវាងអាសេណលនិងស្លាវៀប្រាក់ហើយការប្រកួត4ក្រុមចុងក្រោយជើងទី1ថ្ងៃទី23ប្រាំបួនមេសាជើងទី2ប្រាំមួយឧសភាការប្រកួតវគ្គប្រាច់ព្រាត់រៀបចំឡើងនៅថ្ងៃទី23ឧសភានៅទីក្រុងជេដិនបាទគឺប្រទេសប៉ូឡូញប្រាច់ព្រាត់ឆាមពីនលីកនៅទួរគីបាទគឺយូហ្វាយូរ៉ូប៉ាលីកបាទគឺនៅប៉ូឡូញបាទសូមមួយម៉ាត់ទៀតទៅថេនីសរតនាថេនីសតិចចុះបាទសូមមួយទៀតបាទគឺការប្រកួតវេទីនេះនៅក្នុងកម្មវិធីបាទគឺប្រទេសមិចស៊ីកូបាទគឺនេះហើយនេះកីឡាករលេខ7ពិភពលោក អាឡិចសាន់ដឺសូរ៉ែវបាទគូខ្លាំងមែនទែនកីឡាករអាឡម៉ង់រូបនេះទទួលបានជើងឯ ATP ទួជាលើកទី14ហើយបន្ទាប់ពីឈ្នះគូប្រជែងមកពីប្រទេសក្រិចបាទគឺនៅក្នុងប្រទេសមិចស៊ីកូហើយមួយទៀតបាទនៅក្នុងទីក្រុងឌូបៃបាទមួយកម្មវិធីទៀតចុះបាទឃើញថាបាទគឺកីឡាករបាទគឺអាស្លាន់ការ៉ាសែលបាទគឺជាអ្នកទទួលបានជោគជ័យដែរបន្ទាប់ពីប្រើពេលវេលា73នាទីបាទគឺយកឈ្នះបាទគឺគូប្រជែងបាទនៅក្នុងការប្រកួត បាទគឺដល់ស្វាត់ស្វាយនេះបាទនៅក្នុងកម្មវិធី APT ទួបាទនៅក្នុងទីក្រុងឌូបៃខ្លាំងមែនតើបាទសូមអរគុណនៅក្នុងវគ្គយើបាទនៅក្នុងវគ្គនេះបាទកម្មវិធីរបស់យើងសូមអរគុណទៅដល់នីអូទីកាបាំឈឺចុករយគ្រិតឆ្លោះសំប្រានីអូទីកាបាំនិងអរគុណជាបន្តទៀតទៅដល់ខានាហ្សូនខានាហ្សូនអខវល់បញ្ហា៣ហើយលោកអ្នកនៅបានទស្សនាព័ត៌មានសិល្បៈកំសាន្តជាបន្តទៀតតែកម្មវិធីសូមសម្រាប់មួយផ្លែសិនចា